Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Dengan taufiknya dan izinnya kita dapat berjumpa sekali lagi, yang pada pagi ini kita akan isi dengan tafsir surat Al-Fajr. Tafsir surat Al-Fajri. Sungguh banyak pengajaran yang terdapat dalam surah ini, lebih-lebih lagi pada bahagian akhir dari surat Al-Fajr. Kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Sebab ayat dan terjemahannya akan kita ulang nanti. Berhubung ayat demi ayat serta terjemahan harfiahnya kita akan ulang lagi, kita langsung saja kepada latar belakang surah. Apa dia background, kisah di balik surah ini? Surah Al-Fajr ini terdiri daripada 30 ayat. 30. Termasuk golongan surah-surah Makkiyah. Diturunkan di Mekah atau sebelum hijrah Nabi ke Madinah. Ia diturunkan sesudah surat Al-Lail. Dinamakan Al-Fajr, diambil dari kata Al-Fajr yang terdapat pada ayat yang pertama dalam surah ini, yang artinya fajar, yaitu bermulanya masuk waktu subuh. Wal fajri, demi fajar. Okey, bila ditanya apa munasabah, apa kaitannya, apa relasinya surah ini dengan surah sebelumnya Al-Ghasyiyah? Ini jawabannya. Kalau dalam surat Al-Ghasyiyah, iaitu surah sebelumnya, disebut golongan yang mukanya tertunduk hina. Maka dalam surat Al-Fajr diisyaratkan bahawa mereka adalah golongan yang mendustakan Allah dan durhaka kepada Allah. Itulah golongan yang nanti mukanya tertunduk, terhina, walaupun mereka banyak beramal. Mereka akan dimasukkan ke dalam api neraka, diberi minum dengan air mendidih, dimakan dengan duri-duri tajam. Siapa mereka? Mereka adalah orang-orang yang mendustakan Allah dan durhaka kepadanya. Termasuk mendustakan ayat-ayat Allah. Sebaliknya, golongan yang wajahnya berseri-seri, di dalam surat Al-Ghasyiyah dijelaskan pula dalam surat Al-Fajr ini bahawa mereka adalah golongan yang jiwanya tenteram ketika di dunia.
jiwanya tenang ketika di dunia. Apakah sifat-sifat mereka sehingga jiwa mereka menjadi tenang? Nanti kita akan jelaskan. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang terakhir ini. Allahumma ja'alna minhum. Okey. Sekarang kita langsung membaca ayat dan terjemahan harfiahnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajr wa layalin 'ashr wasyaf'i wal watr wal laili idza yasr hal fi dzalika qasamul lidzi hijr. Terjemahan dulu, terjemahan harfiah. Demi fajar dan malam yang 10 dan yang genap dan yang ganjil dan malam bila berlalu, pada yang demikian itu terdapat sumpah yang dapat diterima oleh orang-orang yang berakal. Nah, apa dia tafsiran ayat itu? Ustaz hanya bentuk atau ambil dalam bentuk pandangan supaya kita lebih luas dalam memahami ayat. Di dalam ayat-ayat di atas Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan beberapa makhluknya. Wal fajri. Fajar itu makhluk. Maknanya ciptaan Allah. Genap, ganjil, siang, malam, semua itu makhluk. Cuma kita perlu ingat, yang boleh bersumpah dengan makhluk hanya Allah. Kita tidak boleh bersumpah dengan makhluk. Walaupun makhluk-makhluk yang mulia. Wal malaikah, demi malaikat, tak boleh. Wan nabi, demi nabi, tak boleh. Wal ka'bah, tak boleh. Sebab semua itu makhluk. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man halafa bi ghairillahi faqad asyraka." Siapa bersumpah dengan selain nama Allah, maka syiriklah dia. Hati-hati. Kecuali jika kita bersumpah dengan Al-Quran. Mengapa Pak Ustaz bersumpah dengan Quran dibolehkan? Menurut pandangan yang betul, Al-Quran bukan makhluk. Sebab Al-Quran kalamullah. Kalamullah adalah sifat Allah. Sebagaimana Allah bukan makhluk, sifat Allah juga bukan makhluk. Kalau sifat Allah boleh makhluk, ini bermakna Allah boleh bisu, tak boleh bercakap-cakap. Sami, mendengar di sisi Allah, bukan makhluk. Kalau makhluk yang boleh musnah, maknanya Allah boleh terdedah dengan peka. Al-Basir, yang dalamnya ada sifat basar, melihat. Melihat di sisi Allah bukan makhluk. Sebab makhluk akan musnah. Kalau dikatakan basar itu, melihat, bagi Allah adalah makhluk, maknanya Allah boleh buta. Berbeza dengan sama mendengar, basar melihat, kalam berkata-kata di sisi makhluk. Juga adalah makhluk. Sebab manusia boleh bisu, manusia bila dah sampai peringkat tertentu boleh buta, malaikat manusia bila sampai ke suatu peringkat boleh peka,
Tapi Allah tidak. Atas dasar itu, karena Al-Quran kalamullah, maka pendapat yang benar menurut Ahli Sunnah wal Jamaah, Al-Quran bukan makhluk. Itu sebabnya bersumpah dengan Al-Quran dibolehkan. Okey, kita teruskan. Yang pertama sekali Allah bersumpah demi fajar, wal fajri. Ini pandangan ulama tafsir. Para mufassirin berbeza pendapat tentang maksud fajar di sini. Demi fajar, apa maksudnya? Ulama tafsir berbeza pendapat. Antaranya awal pagi yang sudah dimaklumi. Dengan terbit fajar bermulalah salat subuh. Itu satu. Dinamakan fajar karena pada waktu itulah tersingkapnya kegelapan. Dan muncullah siang setiap hari. Pendapat yang lain pula, fajar adalah hari raya Idul Fitri. Karena ia diiringi oleh ayat dan malam-malam yang 10. Walayalin ashr. Dan lain-lain lagi. Itu pendapat. Yang kedua, dan malam-malam yang 10. Ada yang berpendapat 10 malam pertama dari bulan Zulhijjah. Semua kita tahu kelebihan 10 pertama bulan Zulhijjah. Pendapat yang lain 10 akhir dari bulan Ramadan. Karena di dalamnya ada Lailatul Qadar. Pendapat yang ketiga 10 pertama bulan Muharram. Kita telah bahas banyak dulu tentang 10 yang sangat istimewa ini. Allah bersumpah. Yang ketiga, dan yang genap dan yang ganjil. Wasyafi'i wal watri. Genap dan ganjil adalah umum, mencakupi segala sesuatu. Oleh sebab itu ada yang berpendapat witir itu adalah Allah. Karena Allah satu. Tidak ada duanya. Sedangkan genap pula adalah makhluk. Ada pula yang berpendapat witir itu Adam. Karena beliau seorang diri. Dan genap pula adalah Hawa. Dengan adanya Hawa, lalu genap Adam dan Hawa. Yang keempat, dan malam bila berlalu. Malam bila berlalu. Ada yang berpendapat malam Muzdalifah. Secara khusus, karena malam itu manusia berkumpul untuk mentaati Allah. Muzdalifah. Setelah mereka sama-sama wukuf di Arafah, lalu berangkat menuju ke Mina, tapi bermalam di Muzdalifah. Pendapat yang lain pula, malam Lailatul Qadar. Malam bila berlalu, maksudnya adalah malam Lailatul Qadar. Karena malam itu banyak diturunkan rahmat Allah. Pendapat yang lain lebih kuat. Pendapat yang lebih kuat adalah semua malam. Sebab betul tak semua malam berlalu dengan terbitnya fajar dan datangnya siang. Okey. Itu sekedar pengantar. Pada yang demikian itu terdapat sumpah yang dapat diterima oleh orang-orang yang berakal. Itu ayat yang kelimanya. Pada yang demikian itu, demi fajar,
demi malam bila dah berlalu, demi genap dan ganjil, semua sumpah-sumpah itu adalah sumpah yang dapat diterima oleh akal, oleh orang yang waras fikirannya. Maksudnya, Allah SWT menegaskan bahawa pada 4 macam sumpah di atas adalah sumpah yang benar dan diterima kebenarannya oleh orang yang berakal waras. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Dengan tafsiran masing-masing sumpah tadi yang telah kita sebutkan. Allah SWT bersumpah dengan makhluk-makhluk ciptaannya dalam ayat-ayat di atas untuk menyatakan betapa mulia dan tinggi nilai semua makhluk tersebut. Dan pada masing-masingnya terdapat faedah keduniaan dan agama. Kemudian Allah menegaskan bahawa Dia pasti akan memusnahkan sesiapa saja yang kufur dan ingkar terhadap ajarannya. Hakikat ini tergambar di dalam ayat-ayat berikut. Allah awali dengan 5 ayat tadi yang diisi dengan sumpah, dan sumpah-sumpah yang Allah gunakan itu boleh diyakini, dibenarkan oleh orang yang ada akal. Bagus juga kalau Ustaz sebut di sini. Menurut Imam Ibnul Qayyim, di dalam salah satu kitabnya, tujuan sumpah dalam Al-Quran ada 2. Tujuan sumpah yang Allah katakan dalam Al-Quran ada 2. Hikmah dan faedahnya. Pertama, apabila Allah bersumpah saja dengan makhluk, mesti makhluk tersebut penting bagi manusia. Contoh, wasyamsi, demi matahari. Betul tak penting matahari bagi manusia? Wal qamari, demi bulan. Betul tak penting bulan itu bagi manusia? Wan najmi, demi bintang. Penting bintang itu bagi manusia. Begitu juga wal fajri, wal laili, wasyafa'i. Semuanya itu adalah sesuatu yang penting belaka. Termasuk contoh lain, wal asri. Kalau Allah bersumpah dengan demi masa, menunjukkan menjaga masa, time management, sangat mustahak dalam hidup di dunia ini. Itu sebabnya orang yang suka buang masa, lepak sana, lepak sini, buat perkara-perkara yang tidak ada faedah duniawi dan ukhrawi, adalah orang yang akan rugi. Itu sebabnya kata Nabi, "Irtanim khamsan qabla khamsin." Gunakanlah yang 5 sebelum datang yang 5. Kayamu sebelum datang miskinmu. Gunakan sehatmu sebelum datang sakitmu. Gunakan masa mudamu sebelum datang tuamu. Gunakan masa lapangmu sebelum kamu sibuk. Gunakan sehatmu sebelum kamu sakit. Dan terakhir, gunakan masa hidupmu sebelum kamu mati. Itu sebabnya kata Said Qutb,
di dalam salah satu kitabnya, Al-Wajibat Aksar Minal Awqat. Ustaz cukup tertarik dengan kata-kata beliau ini. Al-Wajibat Aksar Minal Awqat. Al-Wajibat maknanya kewajiban yang kita mesti kerjakan seharian, kewajiban yang mesti kita lakukan seharian dalam sehari, dia adalah lebih banyak daripada waktu yang tersedia. Betul tak? Kita perasan tak? Belum buat apa-apa lagi, habis subuh, dah petang. Esok pagi, belum banyak lagi buat kerja-kerja yang patut kita buat, dah petang, dah malam. Macam mana hendak buang masa? Macam mana hendak buang masa? Anak orang-orang yang jahil saja, yang tak pandai gunakan masa. Sebabnya Allah berfirman, wa idza faragta fansab. Bila kamu ada masa kosong, maka isilah masa kosong itu dengan kerja-kerja yang bermanfaat. Sejak April yang lalu, Ustaz tidak ceramah secara biasa. Pergi ke masjid, pergi ke surau, pergi ke dewan, pergi ke mana-mana tempat yang diundang. Yang kadang-kadang dalam sehari paling kurang 2 program, kadang-kadang 3 program. Lalu datang COVID-19, PKP. Mula PKP, Ustaz belajar online. Ustaz belajar macam mana nak ceramah secara online. Ini maksudnya. Bila awak ada masa lapang, tak ke mana-mana, manfaatkan dengan hal-hal yang berguna. Nah, rupanya dengan adanya Facebook ini, Zoom, online, faedahnya lebih besar daripada ceramah-ceramah biasa. Sebab ribuan orang boleh menonton pencerahan yang kita berikan. Ini maksudnya. Itu sebabnya Nabi mengingatkan, nikmatani maghburun kathirun minan nas, as-sihhah wal faragh, atau kama qala Rasul. Ada 2 nikmat, sungguh banyak manusia tak pandai memanfaatkannya. Ada 2 nikmat, sungguh banyak manusia yang tidak pandai memanfaatkannya. Kesihatan, dan yang kedua, masa lapang, masa kosong. Sekali lagi Ustaz ingin ingatkan, mari kita sama-sama pegang nasihat dari Said Qutb. Apa kata beliau? Al-wajibat aktsar minal awqat. Kewajiban yang kita mesti lakukan dalam sehari adalah lebih banyak daripada waktu yang tersedia. Jadi macam mana kita nak buang masa? Allahu Akbar. Nah, berikut ini Allah Subhanahu wa taala, maaf, belum habis lagi. Pandangan Imam Ibnul Qayyim. Di dalam setiap sumpah Allah dalam Al-Quran ada 2 hikmahnya. Yang pertama, hikmahnya setiap makhluk yang Allah gunakan sebagai bahan sumpah menunjukkan makhluk itu sangat mustahak dan penting bagi kita. Adanya bulan, bintang, matahari, siang, malam, fajar, termasuk waktu mustahak. Itu sebabnya kata Nabi, yang bila kita fikirkan umat Islam jaga masa lebih daripada orang kafir. Apa kata Nabi?
daripada Abdullah bin Umar bin Al-Khattab. Iza asbahta fala tantaziril masa wa iza amsayta fala tantaziril sabah. Bila kamu sedang berpagi-pagi, jangan tunggu petang. Bila kamu sedang berpetang-petang, jangan tunggu pagi. Betul tak itu adalah lebih baik daripada pepatah orang-orang putih, pepatah orang-orang barat? Jangan tunggu esok. Apa yang kamu boleh lakukan pada hari ini? Don't wait tomorrow. What you can do today. Oh, Islam lagi hebat. Sedang berpagi-pagi sekarang ini nih, jangan tunggu petang. Sebab kematian boleh datang bila-bila masa. Bila rasa banyak buat dosa hari ini, jangan tunggu. Bila dah sakit nanti. Sebab kematian boleh datang secara mendadak. Tak sempat tobat. Jangan tunggu. Allahu Akbar. Bila kita bercakap tentang masa ni, banyak sudut kita boleh tengok. Yang kedua, pengajaran yang dapat kita ambil yang kedua dari sumpah yang Allah sampaikan dalam Al-Quran. Yang keduanya, setelah sumpah ada perkara penting sangat yang Allah ingin sampaikan pada kita. Ustaz contoh, Yasin wal Qur'anil Hakim. Wal Qur'anil Hakim, demi Al-Quran yang penuh dengan ilmu yang mendalam, Al-Hakim. Quran itu penting bagi kita. Itu maksudnya pengajaran pertama, pengajaran yang kedua, pengajaran yang kedua, apa yang Allah ingin sampaikan? Perkara penting, yaitu kenyataan Allah, statement Allah bahawa Nabi Muhammad itu pembawa jalan yang lurus. Innaka laminal mursalina ala siratim mustaqim. Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, adalah benar-benar rasul yang diutus, pembawa jalan yang lurus. Nah, hari ini pula, bila kita ikut sunnah Nabi, orang kata songsang. Allah yang menyebut, apa yang awak minta selama ini tunjuki kami jalan yang lurus, itulah dia jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat selalu kisah apa yang Habil kata kepada abangnya Qabil. Wahai Qabil, jenayah apa yang aku telah lakukan sehingga engkau berani nak membunuhku? Jenayah apa? Allah suruh korban, aku korbankan dengan tanaman yang baik-baik, yang subur-subur. Engkau pula korbankan dengan binatang yang kurus. Aku patuh dengan arahan ayah kita, Adam, supaya aku boleh kahwin dengan pasanganmu, Iqlima. Kamu mesti kahwin dengan pasanganku, Labuda. Apa jenayahku sehingga engkau ingin bunuh aku? Kita dah sebut dulu. Kalau orang kata kita sesat dengan mengikuti sunnah Nabi, apa salah kita? Allah Subhanahu wa taala yang suruh supaya jadikan Nabi Muhammad sebagai role model, sebagai contoh teladan. Malah salah satu syarat amal diterima selain ikhlas adalah ittiba'ur rasul, ikut rasul. Kita ingin tanya kepada orang yang mengatakan bila ikut sunnah itu, oh ini bercanggah-bercanggah. Apa jenayah kami? Yang buat jenayah itu kamu yang telah mereka-reka cara ibadat baru yang tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia akan ke situ. Coba lihat pengajaran ayat Al-Quran sungguh banyak. Okey. Setelah Allah Subhanahu wa taala, contoh lain, wal asri,
Demi masa. Penting tak masa kita jaga? Time management. Satu. Pengajaran kedua apa dia? Allah sebut perkara penting. Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Ada perkara penting setelah Allah bersumpah dengan demi masa. Apa kata Allah? Seluruh manusia tanpa kecuali. Semuanya rugi. Dia raja kah, dia sultan kah, dia presiden kah, dia PM kah, dia buruh kasar kah, dia penoreh gotah kah, dia nelayan miskin kah, dia pemotong rumput kah, dia menteri kah, seluruh jenis manusia dalam keadaan rugi. Kecuali manusia yang ada 4 perkara. Iman, amal saleh, dakwah dan sabar. Cukuplah itu sebagai isyarat. Setelah Allah bersumpah dengan 5 ayat pertama tadi, semua sumpah itu boleh diterima oleh orang yang berakal waras. Apa yang Allah coba hendak sampaikan? Ini dia perkara penting, pengajaran kedua. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad Irama dhatil imad allati lam yukhlaq misluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al-fasad fasabba 'alaihim rabbuka sawta 'adzab inna rabbaka labil mirsad. Terjemahannya dulu. Apakah kamu tidak memperhatikan? Apakah kamu tidak memperhatikan bagaimana Tuhanmu berbuat terhadap kaum Ad, yaitu penduduk Iram, yang mempunyai bangunan-bangunan yang tinggi, yang belum pernah dibangun sebuah kota seperti itu di negeri-negeri yang lain. Dan kaum Samud yang memotong batu-batu besar di lembah. Dan kaum Firaun yang mempunyai pasak-pasak, yakni tentera-tentera yang banyak, yang berbuat sewenang-wenang dalam negeri. Lalu mereka berbuat banyak kerosakan dalam negeri itu. Karena itu Tuhanmu menimpakan kepada mereka cemeti azab, cambuk azab, pukulan azab. Sesungguhnya Tuhanmu benar-benar mengawasi. Coba tengok tafsirannya. Di dalam ayat-ayat di atas Allah menerangkan 3 kaum yang gagah perkasa yang hidup pada masa silam. Mereka dimusnahkan oleh Allah karena sombong dan membuat kerosakan di atas permukaan bumi serta ingkar terhadap ajaran Allah yang dibawa oleh rasul-rasul masing-masing. Lalu mereka dimusnahkan oleh Allah dengan menurunkan siksaannya. Kisah ini dipaparkan, kisah ini disampaikan, kisah ini disebutkan oleh Allah kepada umat akhir zaman supaya mereka jadikan pengajaran atau ibrah bagi umat manusia akhir zaman khasnya, dan tasliyah sebagai hiburan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya yang meneruskan tugas-tugas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiburan. Bila dapat cabaran Allah, umat-umat terdahulu, cabaran yang mereka terima lagi berat sampai dibunuh. Kamu hanya dicaci. Kamu hanya digelar ini dan itu. Umat dahulu yang menegakkan kebenaran sampai dibunuh.
ditanam dalam tanah. Kepala saja dibiarkan sampai mati. Kamu belum sampai ke peringkat itu. Okey. 3 kaum tersebut yang telah Allah musnahkan. Pertama, kaum 'Ad. Ibu kota kaum 'Ad adalah Iram. Iram yang mempunyai bangunan tinggi yang belum pernah terdapat pada kota lain pada waktu itu. Itu kaum 'Ad. Kaum Samud, mereka membuat istana di dalam gunung batu dan gedung-gedung yang megah. Ini kehebatan kaum Samud pula. Kaum Firaun mempunyai tentera yang banyak, lalu membuat sewenang-wenang dalam negeri dan membuat kerosakan. Malah sampai Firaun ingin membunuh Nabi Musa, tapi diselamatkan oleh Allah. Ambil pengajaran. Cuma untuk pengetahuan kita, kaum ini, terutama kaum 'Ad dan Samud ni, kaum 'Ad diutus kepadanya Nabi Hud. Nabi Hud. Kaum Samud diutus kepadanya Nabi Saleh. Kaum Firaun didatangi oleh Nabi Musa dan Harun. Semua mereka ingkar. Mereka bukan orang sembarangan. Dalam tafsir disebut, kaum 'Ad ini yang diutus padanya Nabi Hud, ketinggian mereka, setiap manusia di zaman Nabi Hud, yaitu kaum 'Ad, ketinggian setiap mereka 100 meter. 100 kaki. 100 kaki. Lebih kurang 33 meter. Yang paling rendah, manusia kaum 'Ad 60 kaki. 60 kaki. 20 meter. Mereka sombong. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala kirim azab berupa angin yang kencang sehingga semuanya tombang. Macam mana yang hanya 5 kaki ini tak sombong pada Allah? 5 kaki. Kaum 'Ad itu 100 kaki. Rumah flat itu barangkali 7-8 tingkat ketinggian setiap orang pada zaman itu. Itu pun hancur. Demikianlah Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan. Ingat, semua cerita dalam Quran adalah benar belaka. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Quran, tidak ada keraguan sedikit pun kandungannya, ceritanya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Allah Maha mengetahui apa sahaja yang mereka lakukan. Allah tahu. Dan mereka tidak dapat melepaskan diri dari siksaan Allah. Semuanya musnah. Kaum 'Ad musnah. Kaum Samud musnah. Kaum Firaun musnah. Padahal mereka orang yang gagah perkasa, kaya pula, terkenal di zaman Firaun, yang namanya Qarun. Hartanya tak dapat dikira, pun musnah. Oleh sebab itu, awak apabila memiliki harta berbilion-bilion, jangan bangga sangatlah. Tak ada arti kekayaan kita hari ini bila dibanding dengan kekayaan milik Qarun. Di dalam Al-Quran disebut, di dalam hadis disebut, kunci-kunci gudang harta milik Qarun dipikul oleh
beberapa ekor onta karena beratnya kunci. Itu menggambarkan bahawa harta Qarun pada suatu hari dia berbangga diri. Lalu dia buat konvoi hartanya untuk diperlihatkan kepada Musa. Lalu apa kata Allah? Apa Allah buat terhadap orang durhaka tersebut? Di laluan konvoi harta milik Qarun ini, Allah belahkan saja bumi sehingga masuk semua harta Qarun ke dalam bumi. Sebabnya sampai hari ini istilah kita bila jumpa harta dalam tanah itu harta Qarun, harta Qarun, harta Qarun. Itu sejarahnya. Qarun ini dikatakan wajahnya cantik, handsome, sehingga dia dipanggil Munawwir, nur, bercahaya wajahnya. Maklumlah orang kaya. Bukan hanya itu kelebihannya, hartanya banyak dan lebih lagi daripada itu. Dia adalah cousin. Dia adalah sepupu Nabi Musa. Coba lihat. Oleh sebab itu jangan heran Abu Lahab itu uncle-nya Rasul, handsome pula, ada status dan kaya pula, juga hancur. Saya selana ranza talahab, api yang bernyala-nyala untuk Abu Lahab. Padahal dia uncle-nya Rasul. Itu sebabnya kedekatan kita dengan orang-orang yang alim, orang-orang yang mulia, itu bukan menolong. Kalau kita sendiri tidak berusaha untuk jadi orang yang baik. Isteri Nabi Nuh, isteri Nabi Lut, durhaka, neraka tempatnya. Anaknya Kanaan. Nabi Ibrahim, Azar bapaknya. Semuanya tidak boleh tolong, sebagaimana Musa tidak boleh tolong Qarun walaupun itu sepupunya. Sebabnya para ulama membuat satu kaedah, al-qurbu fil ansabi la yanfa' ma'al bu'di fil asbabi. Kedekatan pada keturunan sedikit pun tidak ada faedahnya apabila awak tidak buat sebab-sebab untuk terhindar dari azab Allah. Contoh mudah saja. Tengok Bilal. Tengok Abu Lahab. Abu Lahab segala-galanya ada. Handsome-nya, kayanya, statusnya, uncle-nya Rasul. Bilal, tak ada semuanya itu. Tidak ada hubungan dengan keturunan Nabi Muhammad. Beliau orang Afrika, Nabi orang Arab. Background-nya hamba, kulitnya hitam, tidak punya harta. Tetapi Bilal layak mendapat penghormatan daripada Allah sehingga layak masuk syurga karena iman dan amal salehnya. Biar jadi pengajaran. Kemudian Allah SWT jelaskan pada ayat berikut. Ini dia hakikat yang sebenarnya. Allah bantah orang yang mendakwa bila hidupnya senang, kononnya Allah reda pada dia. Kalau dia hidup susah, miskin, kononnya itu menandakan Allah benci padanya. Tidak, kata Allah. Bukan itu ukurannya. فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ وَأَمَّا إِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ. Minta maaf. Bismillah.
Adapun manusia apabila Tuhannya mengujinya, lalu dimuliakannya dan diberikannya kesenangan, maka dia berkata, Tuhanku telah memuliakan daku. Adapun bila Tuhannya mengujinya lalu membatasi rezekinya, maka dia berkata, Tuhanku telah menghinakan daku. Apa jawaban Allah terhadap orang yang mendakwa begini? Kalau hidup miskin, hidup susah, bermakna Allah menghinanya. Kalau hidup senang, lenang, kononnya Allah memuliakannya. Syekh As-Sa'di berkata, ini salah seorang ulama tafsir, dalam kitabnya Kalamul Mannan, Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan dalam ayat-ayat ini tentang tabiat kebanyakan manusia. Tabiat kebanyakan manusia. Manusia yang mana? Yang jahil lagi zalim. Manusia yang bodoh, kata Allah. Yang selalu tidak mengetahui akibat perbuatannya. Mudah-mudahan kita tidak menjadi manusia jenis ini. Sebabnya ilmu perlu tambah dari masa ke masa. Mereka menyangka keadaan yang sedang mereka menimpa mereka akan berterusan dan tidak akan berakhir. Mereka hidup senang, mewah. Kononnya berterus-terusan demikian. Mereka juga menyangka bahwa kemuliaan dan kenikmatan yang Allah anugerahkan kepada mereka di dunia menandakan kemuliaan dan keredaan Allah kepadanya. Tetapi jika sebaliknya, Allah membatasi atau menyempitkan rezeki di dunia, lalu mereka menyangka kononnya Allah telah menghinanya. Itu sebabnya orang-orang kafir, mereka bangga dengan kekayaan mereka. Umat Islam dihina karena kemiskinan mereka. Sebenarnya, yang punya anggapan seperti itu anggapan orang yang jahil, kata Allah. Dan zalim. Zalim dengan makna tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kalaulah kekayaan itu menandakan Allah reda, kita buat contoh dekat saja. Di Malaysia, kalau ada 10 orang yang paling kaya, 8 yang teratas itu orang kafir semuanya, non-Muslim. Apakah itu menandakan Allah reda pada mereka? Itu persepsi mereka. Itu anggapan dan pandangan mereka. Allah kata salah. Yang punya anggapan macam itu orang jahil. Coba dengar apa penjelasan ayat. Ini jawaban Allah. Kalla bal la tukrimunal yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbunal mala hubban jamma. Sekali-kali tidak demikian. Lihat tu Allah bantah. Allah gunakan istilah kalla, iaitu bantahan yang sangat keras. Tidak sekali-sekali demikian. Sekali-kali tidak demikian. Sebenarnya kamu tidak memuliakan anak yatim. Dan kamu tidak saling mengajak memberi makan orang miskin. Dan kamu memakan harta pusaka dengan cara mencampur baurkan yang halal dengan yang batil. Dan kamu mencintai harta benda dengan kecintaan yang berlebih-lebihan. Apa tafsirannya?
Allah membantah keras sangkaan dan dakwaan di atas dengan ungkapan kalla. Sekali-kali tidak demikian. Sekali-kali tidak sebagaimana yang kamu anggap itu. Bila seseorang hidupnya mewah, bermakna Allah reda padanya. Bila seseorang itu hidup miskin, hidup susah, kononnya itu menandakan Allah benci kepadanya. Tidak sekali-kali, kata Allah. Maksudnya, bukanlah setiap orang yang aku anugerahkan nikmat di dunia menunjukkan aku memuliakannya. Tidak. Sebaliknya juga bukanlah setiap orang yang aku sempitkan rezekinya menandakan aku menghinanya atau merendahkannya. Tidak, kata Allah. Bukan itu ukurannya. Sesungguhnya kenikmatan dan kesempitan hidup di dunia, kekayaan dan kemiskinan hanyalah ujian atau cobaan daripada Allah untuk mengetahui siapa mereka yang bersyukur, siapa mereka yang bersabar. Itu saja sebenarnya. Allah tidak menguji. Agar dengan sifat terpuji demikian, mereka layak dapat mendapat ganjaran pahala yang banyak. Sebaliknya bagi mereka yang tidak bersikap demikian, akan mendapat siksaan yang pedih. Syekh Al-Maraghi, ini ulama tafsir lain pula. Apa kata beliau? Aku lapangkan rezeki kepada seseorang hanya untuk mengujinya, kata Allah. Apakah ia bersyukur atau kufur nikmat? Dan aku sempitkan seseorang hanyalah untuk mengujinya apanya ia sabar atau panik menghadapinya. Setelah itu, pembicaraan ayat berpindah kepada perkataan yang buruk, kepada perbuatan yang buruk. Sebelum Ustaz sebut tentang perbuatan yang buruk, Ustaz dah sebut dulu apa kata Nabi dalam hadis sahih. Ajaban lil mu'min. Sungguh hebat orang-orang yang beriman. Apa saja yang menimpanya adalah baik belaka. Idza asabathu sarra syakar fakana khairal lahu. Hebatnya orang beriman apabila dia dapat kesenangan, dia bersyukur, dan bersyukur itu baik baginya. Wa in asabathu darra sabar fakana khairal lahu. Dan apabila dia ditimpa musibah, kesempitan hidup, dia sabar, dan sabar juga adalah baik baginya. Sikap demikian, kata Nabi, tidak akan diperolehi oleh sesiapa pun kecuali orang yang beriman sahaja. Di situ kata Nabi hebatnya orang beriman. Mereka steady, mereka tenang saja. Bila dapat nikmat, mereka syukuri. Bila dapat musibah atau ujian, mereka sabar. Ini sifat yang paling utama bagi orang-orang yang beriman. Sebagaimana kita dah jelaskan semalam, kalau tidak salah, hari Jumaat, apa yang orang sedang sakit tenat perlu buat? Reda, sabar, tawakal, dan lain-lain. Oleh sebab itu, Ustaz nasihatkan apabila kita ada saudara mara yang sedang sakit, termasuk mereka yang ada kanser stage 4, kita tak mampu untuk menasihatinya. Dia selalu susah hati, kirimkan video tersebut kepadanya supaya dia dengar. InsyaAllah dia akan tabah. Ingat sabda Nabi, innamal a'mal bil khawatim. Nasib seseorang setelah dia mati sangat tergantung apa yang dia lakukan pada penghujung hayatnya. Akhir sebelum dia mati, apa dia buat? Itu yang paling mustahak. Sebagaimana kaedah juga menyebut,
al-ibrah bikamalin nihayah la binaqsil bidayah. Yang jadi ukuran di sisi Allah di akhirat nanti, yaitu kesempurnaan pada akhir hayatnya, bukan yang jadi ukuran di sisi Allah di akhirat nanti, serba kekurangannya di masa lalu, di masa muda dulu. Tak. Sebabnya pada akhir hayat, kita perlu banyak sabar, banyak mengharap. Jangan terlalu takut. Baik. Itu nasihat Ustaz. Sebab ada orang yang minta Ustaz, tolong buat Ustaz, saudara saya sakit. Nampaknya dia fras, tak tenang. Boleh tak Ustaz tolong buat audio pendek, bercakap agak 5 minit, memberi dia nasihat. Lalu Ustaz buatlah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Tapi bagi Ustaz, topik kita semalam, apa yang patut kita lakukan bila kita sedang sakit tenat. Itu sangat berfaedah. Sebab dia lebih komplit, lebih lengkap. Baik, kita teruskan. Sebenarnya, kata Imam Al-Marari, yang menyebabkan kamu itu mendapat murka Allah, kamu tidak memuliakan anak yatim, kamu tidak saling mengajak memberi makan orang miskin. Itu dia penyebab utama kemurkaan Allah. Bukan karena kemiskinan. Maksudnya sebenarnya perbuatan dan keadaan kamu jauh lebih buruk lagi daripada apa yang kamu ucapkan itu. Kalau tadi itu ucapan yang buruk. Ucapan yang macam mana? Bila lihat orang kaya, kita kata orang itu Allah redai. Bila lihat orang miskin, kita kata orang itu Allah murkai. Itu perkataan tak betul. Malah lebih daripada itu, perbuatanmu lagi tak betul. Yaitu tidak menghormati anak yatim, tidak menganjurkan memberi makan fakir miskin. Itu perbuatan. Lagi teruk. Kamu mendakwa dengan ucapanmu bahawa kekayaan yang kamu perolehi pertanda Allah telah memuliakanmu, tetapi ternyata kekayaan yang Allah telah anugerahkan kepadamu itu tidak kamu salurkan kepada golongan yang layak menerimanya. Kamu tidak berbuat ihsan dan memuliakan anak-anak yatim, dan kamu tidak mengajak orang lain agar memberi makan fakir miskin. Allah menggunakan ungkapan tahadduna. Kamu tidak saling mengajak memberi makan orang miskin. Dan dalam ayat di atas, dan Allah tidak menggunakan ungkapan tut'imuna. Kamu tidak memberi makan orang miskin. Bukan tidak memberi makan orang miskin. Tapi Allah gunakan kamu tidak mengajak orang lain memberi makan fakir miskin. Sebab kadang-kadang nak memberi makan, kita tak ada duit. Tapi bila kita tahu ada orang miskin yang tidak ada makanan, lalu kita berbisik kepada kawan-kawan kita yang agak loaded, tolong bantulah itu. Itu maknanya mengajak. Kita sendiri tidak dapat bagi, tapi kita mengajak. Seperti apa yang Ustaz lakukan. Ustaz himpun di Masjid Fatimah Tahfiz di Batam. Sekian banyak penghafal-penghafal Al-Quran. Bina masjid. Ustaz tidak mampu. Tapi Ustaz galakkan jemaah. Tolong bantu. Supaya hufaz, para santri
yang menghafal Quran itu boleh fokus menghafal, tolong bantu. Makan minum mereka, gaji guru-guru mereka, supaya mereka boleh konsentrasi. Alhamdulillah mendapat sambutan yang menggalakkan. Juga dapat komen yang menggembirakan. Ustaz, kami mengucap banyak terima kasih kerana memberi kami peluang untuk membantu mereka. Lihat, itu dia maknanya orang yang berbaik sangka. Bukan untuk ustaz. Ustaz hanya menganjurkan saja. Tolong bantu mereka. Kasih account number. Masuklah. Tak beritahu pada ustaz berapa yang dimasukkan pun tak mengapa. Tak mengapa, asal masuk saja. Ini maknanya tahaduna. Ajak orang, share dengan orang lain, kongsi dengan orang lain. Sebab ada kemungkinan seperti ustaz. Ustaz tidak banyak duit untuk membiayai mereka. Ajak orang lain, jemaah. Mari sama-sama kita. Mudah-mudahan kita sama-sama masuk syurga. Itu saja. Ini di antaranya. Yang Allah larang itu, yang Allah benci itu, diberi oleh Allah kemewahan. Tapi tidak salurkan pada tempat-tempat yang sepatutnya disalurkan. Ingat ya, pertanyaan terhadap harta, dia macam serampang bermata dua. Dari mana awak perolehi dan ke mana awak salurkan? Oh, dua terhadap harta. Kita teruskan. Untuk menjelaskan bahawa umat Islam mestilah mempunyai jiwa saling bertolong-tolongan. Dan selain setiap individu wajib melaksanakan kewajibannya masing-masing, maka pada masa yang sama mereka juga mestilah ada sikap saling berpesan untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Mengajak pada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran. Sebabnya Ustaz perasan juga setelah Ustaz baca YouTube, setelah baca komen daripada jemaah dalam Facebook, banyak di antara jemaah yang saling berterima kasih. Terima kasih doktor, terima kasih tuan, terima kasih puan yang menyuruh atau mengajak saya supaya dengar ceramah ini. Ada juga dapat manfaat. Nah, itu maksudnya. Share. Bila kita dapat maklumat tentang sesuatu kebaikan, jangan untuk diri sendiri saja. Kita ada uncle, kita ada cousin, kita ada adik-beradik. Share. Apalagi zaman sekarang ini semua ada WhatsApp, semua ada Telegram, semua ada Facebook. Share. Jangan untuk sendiri saja. Ini yang Allah kata tadi, demi masa. Pengajaran pertama, masa itu penting. Yang kedua, seluruh manusia dalam kerugian. Kecuali mereka yang ada 4. Bukan hanya iman dan amal saleh. Juga ada watawasau bil haq. Share. Kebenaran itu share dengan orang lain. Dengan maknanya dakwah. Dan dakwah tak semestinya cakap. Kita ada buku, bagi buku. Kita ada YouTube yang bermanfaat. Kita share YouTube tersebut kepada yang lain-lain. Tak mustahak kita yang kirim itu akan diperli, dipulaukan, sabar. Ini pandangan, panduan dalam Al-Quran. Dalam surat Wal Asri. Sehingga Imam Asy-Syafi'i pernah komen terhadap surat Wal Asri. Kalau Allah tidak turunkan semua ayat Quran, kecuali Wal Asri sahaja, niscaya sudah memadai bagi manusia untuk mencapai kebahagiaan yang hakiki. Apa makna? Itu sebabnya dalam tafsir disebut, para sahabat Nabi apabila bersua sesama sahabat setelah memberi salam dan bincang, bercakap apa yang perlu dipercakapkan,
mereka tidak bersorai, mereka tidak berpisah, kecuali mereka baca surat Wal-Asri. Apa maknanya? Supaya saling ingat mengingat konten atau kandungan surat Wal-Asri, bahawa kita semuanya rugi, kecuali 4 perkara kita mesti miliki. Istilah Ustaz pula kalau ingin ditanya, hendaknya jangan sampai nyawa dicabut, kecuali 4 perkara itu kita miliki terlebih dahulu, baru nyawa dicabut. Apa dia 4 perkara? Mantapkan iman, lakukan amal saleh, sampaikan semampu yang boleh kepada orang lain kebenaran, dan sabar. Sebab bila 4 perkara itu tidak ada pada diri seseorang, bermakna dia still dalam kerugian. Na'udzubillah min zalik. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala menerangkan betapa kelalaian mereka terhadap urusan anak yatim dan betapa kosongnya jiwa mereka dari perasaan kasih terhadap orang miskin, serta betapa kecintaan mereka terhadap kelezatan dunia yang sementara sehingga sanggup merampas harta anak-anak yatim. Na'udzubillah min dzalik. Selanjutnya kata Allah, dan kamu memakan harta pusaka dengan cara mencampur baurkan yang halal dengan yang batil. Kamu mencintai harta benda dengan kecintaan yang berlebih-lebihan. Sikap kamu yang tamak serta tanpa mengambil kira dari manapun sumbernya membuktikan bahwa kamu tidaklah sebagaimana yang kamu dakwakan kononnya, kamu orang yang mulia dan dimuliakan. Malahan kamu lebih mementingkan dunia daripada akhirat. Sebenarnya sikap yang kamu miliki itu adalah sifat orang kafir, bukan sifat orang yang beriman. Allah berfirman dalam surat Al-A'la, kita dah tafsirkan sebelum ini, Sabbih isma rabbikal a'la. Pada ayat 16 dan 17 Allah dah sebut dah, bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Tetapi kamu orang-orang kafir memilih kehidupan duniawi, sedangkan kehidupan akhirat adalah lebih baik dan lebih kekal. Selanjutnya Allah mengingatkan manusia pada hari pembalasan, yang pada hari itu tidak berguna lagi penyesalan. Ini Allah ceritakan. Penyesalan tak habis-habisnya di akhirat nanti. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa jaa yawma idzin bi jahannam yawma idzin yatadhakkarul insanu wa anna lahu dzikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati fa yawma idzin la yu'adzibu 'adzabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Jangan berbuat demikian apabila bumi digoncangkan berturut-turut dan datanglah Tuhanmu sedang malaikat berbaris-baris, dan pada hari itu tidak berguna lagi mengingat itu baginya. Maknanya menyesal, tak ada guna lagi. Dia mengatakan alangkah baiknya kiranya aku dahulu mengerjakan amal saleh untuk hidupku ini. Maka pada hari itu tiada seorang pun yang menyiksa seperti siksanya, dan tidak seorang pun yang mengikat seperti ikatannya. Tafsiran ayat. Kata Imam Ibn Katsir, Allah menerangkan dalam ayat di atas betapa dahsyat huru-hara dan kegoncangan pada hari kiamat. Permukaan bumi menjadi rata bagaikan padang jarak, padang terkukur. Kemudian manusia akan dibangkitkan dari kubur masing-masing.
Datanglah Allah ketika itu untuk mengadili manusia. Sedangkan para malaikat pula berbaris-baris menghadap Tuhannya. Itu menunjukkan Maliki Yaumiddin. Allah Raja pada hari pembalasan. Pada hari itu diperlihatkan neraka Jahannam. Dan pada waktu itu juga manusia ingat apa yang telah dikerjakannya pada masa lalu. Namun penyesalan ketika itu sudah tidak berguna lagi. Mereka berkata, alangkah baiknya kiranya aku dahulu mengerjakan amal saleh untuk hidupku ini. Kita yang telah manfaatkan masa sebaik-baiknya untuk tambah ilmu, untuk beramal berasaskan ilmu yang kita miliki, insya-Allah kita tidak termasuk dalam golongan ini. Maksudnya, manusia ketika itu menyesal jika ia orang yang banyak melakukan maksiat. Dia menyesal mengapa dulu ketika di dunia banyak melakukan maksiat dan tidak segera tobat. Dan jika ia orang taat pun, dia juga akan menyesal mengapa kurang banyak melakukan amal saleh. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut, setiap orang yang sedang nazak sakaratul maut, semuanya akan menyesal. Mereka yang banyak dulu buat dosa, menyesal mengapa tidak segera tobat. Malah orang yang dulunya banyak melakukan amal saleh, juga menyesal mengapa kurang banyak amal saleh dia lakukan. Semua orang ketika nazak menyesal. Tapi golongan yang kedua, menyesal kurang banyak beramal saleh, masih boleh tahan lagi. Daripada yang banyak buat maksiat tapi tidak segera tobat. Syekh As-Sa'di berkata, hakikat di atas menunjukkan bahawa usaha yang sepatutnya diutamakan dan lebih diberi tumpuan oleh setiap insan dalam dunia ini adalah untuk mencapai kesempurnaan hidup di akhirat nanti. Karena kehidupan di sana kekal abadi untuk selama-lamanya. Itu sebabnya kata Nabi, tanda-tanda orang beriman yang panjang akal ada dua. Aktsaruhum zikran lil maut, mereka yang banyak ingat mati. Dan yang kedua, aktsaruhum isti'dadan lima ba'dal maut. Yang kedua, mereka yang senantiasa memperbanyak bekal untuk dibawa setelah dia mati. Itu ciri-ciri orang yang panjang akal, yang bijak. Tapi apabila dalam hidup yang dia fikirkannya dunia, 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 akhirat tidak difikirkan, itu maknanya orang yang pendek akal. Yang dikejarnya kehidupan dunia yang singkat ini. Hidup yang kekal abadi di sana itu dia tidak ingat. Mudah-mudahan kita tidak termasuk ke dalam golongan orang yang pendek akal. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah taufik sehingga termasuk ke dalam golongan mukminin yang memiliki dua ciri-ciri tadi. Banyak ingat mati dan yang kedua senantiasa memperbanyak bekal untuk akhirat. Imam Ahmad berkata bahawa Muhammad bin Abi Umairah radhiyallahu anhu, salah seorang sahabat berkata, cantik kata-kata beliau, "Lau kana abdan kharra ala wajhihi min yaumin wulida ila ayyamut harama fi ta'atillah tahqirahu yaumal qiyamah. Walau wadda annahu rudda ila dunya kaima yazdad minal ajri was sawab." Rawahu Ahmad. Sekiranya seorang hamba sejak dilahirkan keluar dari perut ibu sudah menyungkur sujud sehingga ia wafat dalam usia tua dalam keadaan mentaati Allah, niscaya dia tetap akan merasa kekurangan pada hari kiamat
Dan pasti dia menginginkan kalau boleh dikembalikan lagi ke dunia agar dapat menambah ganjaran dan pahala. Diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Bayangkan, keluar dari perut ibu, dah sujud dah. Sampai tua dia sujud terus menerus dalam mentaati Allah. Pada hari kiamat dia tetap menyesal. Tetap mengharapkan, ya Allah, tolong kembalikan lagi aku ke dunia supaya aku boleh tambah lagi. Memberi gambaran apa? Bukanlah maknanya secara literal dia sujud, begitu bukan. Maknanya sejak lahir sampai dia mati terus dalam mentaati Allah. Salatnya, puasanya, zakatnya, ihsan pada mak bapak. Dalam keadaan taat senantiasa. Itu pun menyesal, minta dikembalikan lagi di dunia supaya tambah lagi. Macam mana dengan orang yang tidak salat, suka tinggalkan puasa, orang yang tidak baik dengan ibu bapa, orang yang banyak buang masa dengan lepak, tak terbayangkan betapa menyesalnya nanti di akhir. Yes, itu maksudnya. Selanjutnya Allah SWT menggambarkan betapa dahsyat siksaan orang yang akan ditimpakannya ke atas mereka yang durhaka kepadanya ketika di dunia. Siksaan Allah pada hari itu tidak tolok bandingannya. Siksaan Allah tidak dapat kita banding-bandingkan dengan siapapun atau apapun penyiksaan yang dilakukan oleh manusia. Siksaan Allah. Wal'iyadzu billahi min dzalik. Tetapi sebaliknya terhadap orang-orang yang patuh dan taat kepadanya. Hal ini digambarkan oleh Allah dalam ayat-ayat berikut. Ini bahagian akhir. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dengan hati yang puas, lagi diridai. Radiyatan mardiyah, dengan puas hati, reda. Mardiyah, diridai pula oleh Allah. Maka masuklah ke dalam jemaah hamba-hambaku dan masuklah ke dalam syurgaku. Kita berdoa, Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Imam Al-Qurtubi berkata, bermacam-macam tafsiran tentang jiwa yang tenang ini. An-nafsul mutmainnah, yaitu jiwa yang tenteram dan yakin. Ada pula yang mengartikan jiwa yang beriman lagi yakin. Ada pula yang mengartikan jiwa yang reda dengan takdir Allah. Jiwa yang ikhlas. Jiwa yang yakin kepada kebangkitan dan pembalasan Allah. Mudah-mudahan kita mempunyai semua sifat-sifat ini. Adapun pendapat yang paling sahih ialah bersifat umum, mencakupi semua makna tersebut, yaitu jiwa yang tenang, beriman, ikhlas, serta taat kepada Allah. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Al-Allamah Al-Qasimi berkata, dalam tafsirnya, tafsir Al-Qasimi, hai jiwa yang tenang, jiwa yang tidak digoncangkan oleh rasa takut dan sedih. Karena dulunya hatinya senantiasa tenang mengingati Allah dan mentaatinya. Kembalilah kepada Tuhanmu dengan hati yang puas dan diridainya untuk menerima ganjaran dan pahala yang telah dijanjikan olehnya. Masuklah kamu ke dalam kelompok hamba-hambaku yang tidak merasa takut dan sedih, dan masuklah ke dalam syurgaku bersama mereka itu. Ucapan ini akan diperdengarkan sama ada ketika seseorang itu akan mati sedang nazak sebelum nyawanya dicabut, atau ketika dibangkitkan dari kubur, atau ketika akan masuk ke dalam syurga. Allah akan sebut,
Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, masuklah. Silakan. Kita berdoa sekali lagi, Allahumma ja'alna minhum, ya Allah masukkanlah kami ke dalam golongan mereka. Sebab ada riwayat kata Nabi, kalau orang itu orang-orang yang baik, ketika dia sedang sakaratul maut, duduk di hadapannya malaikat, sejauh mata memandang, dengan berpakaian putih, semuanya tersenyum. Lalu datang malaikat maut mencabut. Sebelum dicabut, malaikat maut akan panggil dia, orang yang baik dan saleh ini. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irja'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sebagaimana yang kita terjemahkan tadi. Jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhan. Lalu dia pun dengan senang hati yang dia rasakan, nyawanya dicabut seperti air yang lalu dalam pembuluh. Air yang lalu dalam pembuluh. Senang saja. Tapi sebaliknya kata Nabi dalam hadis panjang, riwayat Imam Ahmad dari Al-Barra bin Azib, bila orang itu orang yang jahat, orang yang banyak buat dosa, buat syirik, buat banyak kemungkaran, tidak segera tobat, akan duduk di hadapannya. Sejauh mata memandang malaikat berpakaian hitam dengan wajah yang bengis dan mengerikan. Kemudian datang malaikat maut. Sebelum nyawanya dicabut, malaikat akan berkata, Ya ayyatuhan nafsal khabithah. Jiwa yang kotor. Al-khabithah. Kalau tadi al-mutmainnah, jiwa yang tenang. Ya ayyatuhan nafsal khabithah. Khabith maknanya buruk, jahat. Jiwa yang jahat. Lalu nyawanya dicabut. Kata Nabi, yang dia rasakan seperti menguliti kambing hidup-hidup. Kambing hidup, ditetak pahanya, lalu dikuliti, sebelum disembelih, maknanya masih hidup, meraung sekuat-kuat raungannya, kedengaran satu kampung. Sebenarnya macam itulah yang dirasakan oleh orang-orang kafir. Na'udzubillah min dzalik. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu pencerahan tentang surat Al-Fajr. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Apalagi selain ada YouTube, kita boleh dengar, kita juga boleh kirim kepada saudara mara kita nota ini. Sebab dengan nota Ustaz yakin pemahaman kita akan lebih mantap. Bukan hanya sekedar dengar, tapi kita tengok nota. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.